Нохчийчоь вочу агӀор гойтуш юкъадаьккхинчу «Вампир Маскарад» компьютеран ловзаран авторш кхеле озо дагахь ду республикера Ӏедалш. Цунах лаьцна дӀахьедар дина къоман политикехула а, арахьарчу уьйрашкахула а министро Умаров Джамбулата. Ловзар дагадаийтинарг, кхочушдийриг ю Швецера компани. Карарчу хенахь цу ловзаран чулацам толлуш ду шаьш аьлла хаам бина цу компанин векало. «Вампир» ловзаран керла верси арахецна кху шарахь лахьан бутт болалуш. «Коммерсанто» яздарехь, ловзаран чулацам иштта бу. Нохчийчоьнна дукха хенахь дуьйна урхалла деш, убарийн тоба ю меттигерчу бахархойн цӀий моьлуш йолу. Сюжетехь хьахийна ву Оьрсийчоьнан Ӏедалехь бакъдерг хьулдина веха республикан куьйгалхо Султан Рамзан. ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхочо Евкуров Юнус-Бека хаам бина, Нохчийчоьнан дозанца боьзна муьлхха а Оьрсийчоьнан Конституцин кхело бина сацам кхочушбийр бу ша аьлла. Нохч-ГӀалгӀайн дозанца доьзна хаттар федерал Конституцин кхело толлур ду кху беттан 27-чу дийнахь. Кадыровна хетарехь, гӀалгӀайн дозанца доьзна хаттар кхоччуш дӀадирзина ду. Полисхочун кхаъ бала гӀоьртинчу стагана кхел йина Соьлжа-ГӀаларчу Октябрь кӀоштарчу суьдо. Талламхойн версица, полисхочо таллам беш Махьмуд цӀе йолчу стагехь карийна хилла кӀомал. Ша дӀахоьцург ахча дала гӀоьртина иза Ӏедалан векална. Полисхочо ахча схьа ца эцна, цуьнан метта кхеле ваьлла иза. Эххар а Махьмуд ша динчунна дохко валар тидаме а эцна, суьдхочо цхьа шо хан кхайкхийна цунна арахь яккха. Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан белхахочун сий, ларам а байарна, Ӏасанашца хиллачу стагана йиттина полицин ши белхахо балхара дӀаваьккхина Алтайн махкахь. ЗаьӀапхочун етташха хьоьжуш лаьттинчу кхоалгӀачу полисхочунна таӀзар дина, иза варе веш буьззинчу барамехь цу балхахь хила хьакъ доцуш иза хиларна. Кхаарин дийнахь социал машанашкахь видео гучуяьллера, полисхоша буйнаш, мийраш а биттина, Ӏасанашца волу стаг некъан йисте текхош яьккхина йолу. Хилларг толлур ду шаьш, аьллера талламан комитетан векалша.